Teuma na geukheun lé ureuëng dilông mulai puasa thon 8 sa keu meudoa teungoh uroe nyoe hana reuôn geukheun. Kiban hana reuôn? Hana sapeue pih. Nabi geukheun, "Salasatun la turaddu da'watuhum," ada tiga golongan manusia doa diterima oleh Allah. Nyan nyang luar biasa. Nyang peutama, doa usaimi hatta yaftura. Doa ureuëng puasa sampai detik-detik berbuka. Jadi, dari masa imsak kepada waktu berbuka hana talakukan nyang membatalkan pahala. Alhamdulillah, geutanyoe geukheun ureuëng puasa nyang beunar, doa geuteurimong. Kan cukôp peunteng. Nyang peutama, geutanyoe sakét sabe. Kadang-kadang menyangkut ekonomi teuh hana jeulaih. Kadang-kadang nasib teuh kiban dan sebagainya, selalu butuh doa kepada Allah. Teuma na geukheun lé ureuëng dilông mulai puasa thon 8 sa keu meudoa teungoh uroe nyoe hana reuôn geukheun. Kiban hana reuôn? Hana sapeue pih. Jadi jawaban jih, "Ma min abdin," hana daripada ureuëng atau hamba, "yad'ullaha," ya selalu berdoa kepada Allah, "illa," kecuali geubi salah satu di antara tiga. Adakala geujok laju, adakala geuheunti di uroe kiamat, hana geubi jinoe, geutawakuf teuma, adakala geupaleng daripada musibah. Nyang doa teutap geuteurimong. Makanya dalam doa jinoe cukup sangat penting. Han keunong musibah corona dan laén-laén dan sebagainya. Teukeudi pih sakét. Tanyoe tameudoa na sabe tapuasa gét dumpeue gét. Sakét teuh nyan dari detik ke detik nyan kafarah nyan, teutebus daripada dosa.